Oke teman-teman, jadi kita coba ini baterai yang kedua. Ya udah. Ini tinggal colok ke sini. Kemudian ini kita rekam. Hah? Aus dulu. Ya boleh main lah ke sana. Dan kemudian kita record di Google ya. Google kita recordkan. Dia di tanahnya aja, Bang. Oke, kita coba tes lagi. Aman, Google udah merekam. Oke, ini Google udah kita tes rekam. Ya udah, kita coba tes terbang teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ini dia. Beberapa kali hampir aja. Namanya juga latihan, nggak apa-apa. Penting kita di tempat yang aman dan terkontrol. Oke, kita coba lagi baterai yang ketiga ya. Ini. Mana? Ini Ini. Iya. Yang ini. Ini sayang. Mana? Di situ ambil satu lagi yang besar. Ya. Ini. Ya. Nih. Betul sekali, pintar abang. Abang nak lari lagi?